Right. Ew, smai? Sgidio chdi? Sgidio fi? Helmet? A di wneud chdi? Oh my gosh. Gobeithio bod nhw'n ffitio. Perfect, dwi'n meddwl. Wel, ni'n meddwl fyd yr ysgol, 9 metr i fyny, yn y cefn a gweld sut ydw ti. Mynd fyny ysgol, ia? Mynd yn y ysgol. Ti'n iawn o fychder? Wel, dwi'n meindio ychder, just ofn disgyn sgynna fi. Di'r disgyn i'm yn bad. Sgwtio llawr di'r phobl. Fireproof? Fireproof. Gwych. Na, iawn o le. Pob yn gweithio llawn amser. Ie. Ac yn gweithio rhan amser. Rhan amser, ie. I'r rhywbeth dan, ie. A weithio beth ti'n gorau stopio wneud job, os oes ar gyflym, ni'n dod allan i wneud hyn. Os di rwy'n yn gwybod bod o'n neud job, lle mae'n gallu bod ar gael. Mae'n gael, Gael galwad yn di. Dwi di rhedeg allan o atig cyn heddiw. Ie. Beth ti'n teimlo, ti'n cael allan o'r job? Dwi'n bod fwynhad o, mae'n gymuned yr un hun yma. Ie. Mae'r cyw. Phone's mynd. Jason! Ti'n gael yn y ffordd? So, ni wedi cael galwad tra'n un o'n ffilmio. Ni wedi cael galwad, brys, i gorfod mynd allan. Boys i gyd, neidio ran i'r ran syth den. Gobeithio bod ddim byd serious i digwydd yna. Ti'n cael mynd efo nhw? Na, dwi'n meddwl bod fi wedi cael digon o training eto i fynd efo nhw. Be oedd y digwydd yma? Damwain car. Damwain car yn trefryw oedd o. Car di mynd ar ei ochr. Ac yna ddau berson yn sôn yn y car. Ond oedd y llerwrs di cyrraedd o'n blaen ni ac oedd y ddau di dod allan hunain lle, ebyn nhw'n gyrraedd. Reit, yna ni gael yr ysgol i fyny i'r ffenest sy'n gored yn tope. A dyn ni gael yr posfil diet allan. Gallu eisiau bach o ddŵr. A dyn ni gael chdi'n fyny'r ysgol a leglock yn ia. Fyny'r ysgol sydd i trwy'r ffenest yna? Na, rwy'n ni'n fyny mor bell a... Wel, mor bell a dyn ni'n cael. Ia. Duw, mae gen i helmet on, oes? Unrhyw gwestiwn? Last detail, get to work. Land and crew! Cadw llygad nhw a neu siw bod nhw'n neud y gwaith yn saff. Ac yn yn iawn i di gloed o'n mae rhif un yn fynd ar go dewi. Bos sy'n gofal yr ysgol wan. So bos sy'n gwyddi'r cofant allan. Wel! Neu siw bod nhw'n gweithio hefo'i gilydd. Farles? Braf. Dwi'n chi'n dod yn isio posfil neu beth yna gyfer newid? Ie. Os da bod rwy'n. Oedd i lawr o dyn? Ie, lawr o dyn. Step it. 3, 2, 1, step off. Oh gosh. Yna pressure yna fo? Iawn, ymlaen. Wel. Beth sy'n gorau? Iawn, oce. Ia, efo ti, diolch o ma, efo ti nefyd fe. Pan ti'n barod, pan ti'n barod, gwyddo water on, 5 bar pressure. Yn uchel. Water on! Os fi'n mynd o'r llinell? Ie, ti'n cael di rhifyn ar y lein. Oce, ffain. A wedyn, wwan os ti'n deud, os ti'n stepio allan, a os ti'n mynd drill complete, all equipment stored. Fe fi da hynna? Ie.
Stepio allan. Ia. Drill complete, all equipment stored. O'n i ddim disgwyl cael galwad tra ni yma, fel arfer mae'n just mynd trwy'r drills. Ond heddiw, o'na alwad, o'na excitement, lwcus. O'n nhw ddim wedi gorfod mynd allan am hir iawn, o'n nhw ddim angen nhw'n y diwedd. Popeth yn iawn, gobeithio. Ac ie, wedi dysgu gymaint. Agoriad llygad, amazing, amazing. So da iawn Crim Tân Cerrig Drudion.